Kuigi meie koolid on liitunud erinevate kiusamist ennetavate programmidega, on Eestis ikkagi koolikiusu rohkem kui meie naaberriikides. Analüütikud leidsid, et kuigi meie õpetajad tahavad lapsi koolikiusu eest hoida, ei suuda nad seda suure õppetöö koormuse tõttu alati teha. Haridusministeeriumi soovitusel peaks õppetöö mahtu koolides vähendama. Iga viies põhikooli õpilane Eestis ütleb, et teda on viimaste kuude jooksul koolis kiusatud. Ja kuigi meil on lai valik erinevaid kiusuennetusprogramme, mille tõhusus on ka tõestatud, paistame ikkagi silma kurvema kiusamise statistikaga kui meie naaberriigid. Mida sina kui õpilane arvad, kuidas saaks teha niimoodi, et klass oleks ühte sõbralik ja kiusamist ei oleks? Ma ei tea, kui väga seda teha saab, aga eks sõltub koolis, sõltub klassis, sõltub inimestest, aga ma ütleks enamalt inimesed kasvavad välja sellest. Mina märkan, arvestan, hoolin, kuulan, mõtlen. Ja mida see tähendab? Mis seal see mõte selle taga on? Et nagu sa pead tunnis nagu kuulama, aga sa pead märkama ka oma nagu klassivendi õdesid ja siis nagu nendest hoolima ja... Mida kiusutakse, seda tuleb aidata. Mõttekoja Praxise värskest koolikiusamise uuringust selgus, et esiteks on Eesti koolides kiusuennetusprogrammid suunatud eeskätt vaid noorematele õpilastele ning teiseks, kuigi koolides peetakse nende rakendamist oluliseks, ei jagu õpetajatel tihti aega, et programmiga eraldi tegeleda. Ma ei ole veel näinud ühegi aine õpetajat, kes ütleks kõva häälega, et minu aine ei ole nii oluline, et ma võin anda mõned tunnid ära, et las keegi teine õpetab midagi olulist noortele. Kõik õpetajad ei usu, et see kiusuennetus peaks üldse ainetundi või et selle kohta on ainetunnis, mis loomulikult tuleneb ka sellest, et meie koolitöötajad on ülekoormatud. Rakaselg märkis, et potentsiaalne lahendus võiks olla õppimahu vähendamine ainetundides täites lüngad väärtuskasvatusega. Õpilased on ka väsinud. Et õpilased tunnevad ka, et seda materjali on liiga palju, et see õnne komponent on nagu kuidagi väikseks jäänud. Me teeme küll head tulemused, toome PISA-testides igal pool ära, aga et seda tunned, et ma tahaksin tohutult kooli entusiastlikult minna ja ma tunnen koolist tulles, et ma olen täis jõudu tahet ja ma olen targemaks saanud, et seda me peaksime kuidagi suurendama. Kiusuennetuse koordineerimisel koolides võtab ministeerium nüüd eraldi tähelepanu alla nii õpetajate töökoormuse, vastutuse ja ootuse koolitöötajate seas kui ka nende täiendkoolitamise. 20 väikest tüdrukut ja 23 pisikest poissi said täna Tallinna Raekojas kätte nimetunnistused. Traditsioon anda üle nimetunnistused just Raekojas on kestnud juba paarkümmend aastat ning ei näita vaibumise märke. Kõik väikesed linnakodanikud, kes said täna Tallinna Raekojas kätte nimetunnistused, on sündinud ajavahemikus detsembris kuni märtsini. Väikese Sofia Jasmiini pere jaoks oli nimetunnistuse kätte saamine esmakordne. Üks asja, sa saad mingi e-maili teile sünnitunnistuse või mingid asja, olnud natukene seal, ei tunda nagu nii õige. Aga tuled kohale väike kõnnitluse, näed teis laps ja minu arust väga tore sündmus. No, plus ma mõtlen on see, et kahe kuu jooksul siis esimene aeg, kui saab nagu natuke ilusamine riidesse panna. Mõned olid aga üritusel juba mitmendat korda, nagu näiteks viiekuuse Miina Maria pere. Teil on kokku kolm last. Kuidas see lapse kasvatamine käib siis? Kas iga korraga läheb kergemaks aina? Päev korraga, ütleme niimoodi. Mis isa arvab? Muretsemist on vähem, võrreldes ühe lapsega, aga aktiivsust on rohkem. Kohal oli ka väike Ukraina kodanik Mihail, kes sündis küll nädal aega enne Ukraina sõja algus Kiievis, kuid õige pea võeti emaga ette teekonda Eestisse. Me pažili doma v koridori, to jest on где-то неделю из коридора вообще не выходил никуда. Когда начали поступать новости о том, как дети болеют и умирают в бомбоубежищах из-за того, что нехватка лекарств, мы поняли, что нужно его вывозить. И так оказались в Эстонии. Здесь чувствуем себя хорошо, потому что у вас хороший город, очень чистый воздух и не бомбят. Linnavalitsuse poolt anti tänukiri üle Tallinna perekonnaseisuameti pikaaegsele juhile Karin Kasele, kes on otsustanud ameti maha panna. Karin Kask on olnud nimetunnistuste üleandmise traditsiooni algataja 20 aastat tagasi ja näinud lähedalt Eesti perede loomist. Me oleme just ka ära unustanud, et perekond see on ju tugev ja ühiskonna alus. Ja nendest pereväärtustest tahaksin ma küll rohkem kuulda. Olgu see siis ajakirjandus, olgu see siis meie keskasutused, ministeeriumid. Ma olen Tallinna linna nimel püüdnud nendest rääkida ja neid ellu viia, aga kuidagi väheks on jäänud.
Tallinna raemedaliga tunnustati ka rõõmutarekese lasteaia muusikaõpetajat Krista Müülbaumi, kes on aastaid kujundanud linnaürituste muusikalist sisu ning kelle laululapsedki on juba 20 aastat esinenud nimetunnistuste üritustel raekojas. Ühistranspordirajad on ummikuid liikluses vähendanud, kuid ometi leidub autojuhte, kes keelust hoolimata bussiradadel kihutavad ja nii bussiliiklust häirivad. Politsei reididel on seetõttu trahvi saanud circa 20 autojuhti päevas. Ummikute vältimiseks on ühistranspordile kesklinnas ja mõnel pool mujalgi eraldatud spetsiaalsed sõidurajad. Need on vajalikud, et bussid ja trollid püsiksid graafikus. Ometi leidub juhte, kes kasutavad neid radu oma sõitude kiirendamiseks. Ilmekaks näiteks on Gonsiori tänava muud suunarajaga tee. Põhikoht on Gonsiori tänav, kus kiputakse kasutama ühissõidukirada, sest seal on see muud suunaline tänav või sõidurada, kus siis teatud kellaaega teil ei saa sõita linna poole ja siis kiputakse ühissõidukirada selleks kasutama. Aga teine põhiline koht on taksopargi ristmikult edasi siis ütleme linna poole Endla tänav ja Tehnika tänava kant, kus on ka mitu parempööret. Tavaolukorras on ühissõiduki rajad siiski tühjad ja sinna sõidetakse vaid manöövriteks, kas paremale või vasakule pööramiseks. Politsei teeb muidugi parima, mida teha saab. Me teeme seda järelevalvet kogu aeg, aga mitte igapäevaselt. Ta on üks meie teemades siis. Viimasel ajal võib-olla rohkem on juttu olnud Gonsiori tänavast ja siin samas lähedal asuvast Tammsaare teest, siis eriti see lõik Retke tänava ja Sõpruse puiaste vahel. Eriliselt keeruliseks läheb bussijuhtidel aga kesklinnas, kus jalgratturid on samuti bussiradadele lubatud. Teatud tingimustes bussijuht ei näe lihtsalt ratturit. Meil on bussidel, nagu ka sõiduautodel, on teatud pime nurgad ja me tihti peale ei näe just neid kohti, mis jäävad bussis, siis ütleme paar meetrit bussist eemale ja sealt edasi kaugemale. Ehk siis, kui nüüd jalgrattur on väga bussi lähedal, eriti veel juhi kabiini kõrval ja sellest nüüd paar meetrit kõrvale, siis bussijuht teda ei näe. Esialgu on liikluskaamerad siiski vaid kiiruse ületamist registreerimas. Praegu võivad bussirajal sõita ka elektriautod. Politsei eraldi arvestus ühissõidukiraja rikkujate kohta ei pea, aga paarkümmend sõidukijuhti päevas 20 eurose trahvi kätte saavad. Tallinna Tehnikaülikool ja Päästeamet on meisterdanud uue tulekahjuanduri. Värske seade annab põlengust teada mitu korda kiiremini kui tavaline suitsuandur. Innovatsiooniga loodetakse rohkem elusid päästa. Sellist pilti näitab innovatiivne tulekahjuandur, mis on varustatud termokaameraga. Tallinna Tehnikaülikooli ja Päästeameti koostöös valminud seade tuvastab tulekahju suitsuanduri 2 minuti asemel 20 sekundiga. Eelmine kevad hakkasime juba koos Päästeametiga nii-öelda maju põletama ja suutsime selle aja jooksul siis kaks maja maha põletada, kus me panime voodist, proovisime nii-öelda suitsu teha, siis proovisime köögis pliidi peal midagi põlema panna. Meie testide põhjal näiteks tavaline suitsuandur hakkas kusagil 2 minuti jooksul reageerima, siis meie suutsime tuvastada selle tulekahju juba kusagil 20 sekundi jooksul. Tuletõrjujad saavad seega kiiremini reageerida ja potentsiaalselt elu päästa. Mõte sai alguse, kui Päästeamet leidis, et on inimesi, kellele klassikaline suitsuandur ei sobi. On teatud klientuur, kelle mõttemaailma me muuta ei suuda, ehk siis kui tema tahab toas suitsetada, alkoholi tarbida ja siis kõige selle komplektina magama jääda, siis see nii paratamatult on. Ja suitsuandur nende inimeste elutegevusega kokku ei sobi, sest see segab suitsetamist ja seetõttu meil siis ühel hetkel tuli ka idee koostöös alguses siis TalTechiga, teha siis sensor, mis põhimõtteliselt lubab inimesel toas edasi suitsetada, aga kui sellest tulekahju tekib, siis annab meile sellest ka varakult teada. Et valehäireid ei oleks, mõõdab andur eelkõige järske temperatuuri muutusi. See tähendab, et põlev küünal või süütu söögitegemine veel alarmi valla ei päästa. Kui aga kotlet tuld võtab, läheb häire käima. See ongi selle asja eesmärk, et andur saaks aru, et kas tõesti toas põleb küünal või see küünal läheb maha ja hakkab kiiresti nii-öelda kuumust koguma. Teine asi on, kui keegi teeb pliidi peal süüa, et ta pliidi nii-öelda söögi tegemise peale
alarmi ei annaks, vaid et kui see tõesti see temperatuur läheb juba üle teatud piiri kiiresti, siis hakkab tüüldas midagi märku andma. Tulekahjude tuvastamine ei ole selle seadme ainuke otstarve. See märkab näiteks ka seda, kui inimene on kodus kukkunud. Kui kõik sujub, siis saab uue tulekahjuanduri poest osta juba sel sügisel. Kevadine konnaränne on alanud ning seda ka Tallinnas Astangul. Kahepaiksete lohutuma rändetee tagamiseks kehtestati sellel tänaval lõigul ajutine liikluspiirang. Astangul on juba aastaid olnud konnade kudemistiigid ja linlased hoiavad ning abistavad konnakesi meelsasti. Igal kevadel pannakse Astangu piirkonda konnapildiga liiklusmärgid, et kaitsealused loomakesed saaksid ohutult üle tee kudemistiikidesse siirduda. Kevadine konnaränne on alanud ning kahepaikset ohutuma rändede tagamiseks kehtestati Astangu tänaval ajutine liikluspiirang. Õhtuti käivad konnarändel abiks ka kohalikud vabatahtlikud, et loomad üle tee aidata. Konnad on sellised, nad ei liigu, siis nad ei rända oma nii-öelda pulmetiigide siis, kui on külm. Et praegu ilmad on soojemad ja konnad siis hakkasid rändama oma nagu sigimistiikidesse. Mootorsõidukite sõidukeeld lõigul Kotermaa tänav kuni Astangu tänav 19.3 kehtib alates kella 9. Õhtul kuni kella 6. Hommikul, et päästa võimalikult paljude konnad elu. Kestab rände lõpuni cirka 2 nädalat ja tee on suletud kella 9 ja kuni kella 6 hommikul. Selles mõttes, et tavalised inimesed juba kõik kodus, kui keegi tahab liikuda, siis palume kasutada Järveotsa tänavat. Astangu tänava lõik on Eesti üks suurimaid kahepaiksete rände koridore, mida läbib igal kevadel lühikese aja jooksul tuhandeid konni. Tallinn valiti mullu 2023. aasta Euroopa roheliseks pealinnaks.